Aallarteqqaarpunga qiutaannermik. Qiutaannaavinnik uunga imaattunga atorlunga tassa titartoriarlunga atuataarlunga unannguaq sangunerorsaaqqissaaginnarlugu uunga siumuinnaq, aamma tullia uunga siumuinnaq. Taava ilusii siumuinnartittaarlugit. Taava nerersaagakkit aappaa aamma allamik qiortaarlugu. Taava ineriartuaartikkakku aallaqqaammut kukkusaqattaartorujuugama tamaasa assigiimmik. Aappaa iluaniittarluni, aappaa qaatungaani. Taava qalipaatit ajortarlutik. Taava sungujukkiartuaarlugu massakkut qalerisillunga sanavakka ukua assigiit marluk. Assigiit marluunniassammata. Illuatungaa allatut qiortassuaq aamma illuatungissaa. Sisamaassappat. Taakku illugiit. Aappaa illuit siumuinnaq qiortassuaq. Aappaa siumuinnaq, aappaa sanimut. Taava kigartorusaariarlugu una iluatungaa kigartoqqaariarlugu qaatungaa una sinaa aallartissuara. Pisariulaartorujuuvoq una ukua anginerit uuma assigiit una 6 timer, 5 timer iluanni suliarisarpara assannik qarsoornertarnermut unaannannguaq sakkorisakka. Ilaannoorpiaannannguamik putorulertaakka ukua annikittortaat. Kisianni nuanneq suliaralugu ineriartortorusaarlunga. Nuannaralugu nuanneq pisariugaluarluni. Taamatut. Kigartorusaartarnerat taakku arriinnaraluarlutik. Qullerisartakkanninnga peeruttoorlunga. Taarsiortunga. Kalaallit Nunaat tamaat sineriammiippoq arlallit Nuummi nunaqarfinni taqqavani kujataani. Tamakku sanarisartakkakka. Sumi tamaaniipput? Aluulluni siammartertarakkit? Naamik, piniartoqartarami. Sanasunga ilaanni toraarneqaraangama ikaarsaanniikkallarama taava pisiumasoqartarami. Taava angertarnikuugakkit ilaa sanaallunga atsiullunga. Bogstavit misileqqaartarakkit pikkunalaartarami kipisinerit nuersarnerminni ilaanni naatittoraangakkit maluginngisannik katattoorutigisarakkit. Una assersuutigilaassaaq. Oqaluttualaassaaq. Suliarisarnerlu. Una suliarinera aamma pisariulaartorujuuvoq. Ukua nipitilaartarpakka annikitsuaraannguamik una qeratungami taavalu peqeqqalluni. Suliarinera nuannertoq una, klubbi unammisartartut nuannarisarakkit. UB-kkut arsarnermut ila ajorsartartut ajugaasaratta ajugaatillugit. Juullerpaluttumik akulaanngualaarlugu taama. UB-rpalunngikkaluarpoq qalipaatai. Aamma una Malamut. Aamma Malamuppalaanngikkaluarpoq qalipaataa kisianni qalipaatit sanasinnaasakka maani ikittuinnaagami. Taamatut arsartuliinnarlugu FC Malamut. Meerarpaluttunnguamik ilaliinnarlugu timersortukujuit. Aamma aajuna ukioq manna Ukiut 250-inngorpaa Uummannami. Taanna aamma eqqaaniutituusoorlugu. Ukioq manna sanallugu. Apartillugu niihimaat meeqqanaasat uumisariutilaarlugit. Taama. Uummannertaa taanna. Qajaq aamma pisiarivaat arlallit nukuttaqattaaginnarikkamik kusanarninnguit. Assut nuannerpoq suliaralugu. Tiimerpaalussuit suliarisaraluarlunga sapinngisannik akisunaarnersaartarpakka. Sanaartorneq nuannarisarakku. Uani. Ilaanni kursertut arlaannik taqqavani sanalukkanillu atuarnermullu assut usorisaraluarpakka periarfissaqarnangalu iluamik. Meeqqakka mikimmata. Aasaanermut ajuliinnarlunga soorlu taamani. Kukusoorama taanna katattoortartarsiguma pillualuunniit takullattaasarpakka. Kukusoorsimalluni uuminartorneq. Nuersarnerani katattarami. Taava suliarigaanni naammassilernermini aserortarutigalugu. Kukkunersaarnertarpoq. Taava una millimeterinnguamilluunniit nikingatissimagaangakku nuersarnermini equjartuinnartarami. Atortorujuusarpara soorlu una. Ukua assingeqqeqqissaamik illualu. Aamma illuatungaaqqat sananialerukku aamma taanna assersuutigeqqinnaarlunga illuatungissaa. Aamma nuannertorujuusarpoq. Iluasaarussassani sanagaangama ullut marluk sanarusaartarakkit. Taakku. Tamatigut upajumeeqqat innarnerani taavalu atoqarnerani sananiarsarisarakkit. Puullaaqisuuleraangama suliakka ingerlassinnaajunnaartarakkit. Ilaquttakka sanasartut angaakkut aamma tamakkuninnga isigisartakkanik taakku qiutaannarnik sanasartut uanga taamani ilusilersuineq nammineq ineriartorterusaaginnarlugu. Aamma ukioq manna aatsaat ukua uumasuinnaat misilittaqattaalerikka inuit sanarusunnerusaraluarakkit nisimaajaqqat. Nisimaajaqqat kiinai nuannaartut. Ineriartorterusaarnerani. Ukioq manna 30 sinnilaarlunga sanavakka uummataasaliassat sisamat nungukkaluarlunga sanaassaarukkama unitsiinnarakkit. Tunniarusuleriarama misiliillunga. Nuannarisimagamik pisiarisarpaat qujanartumik. Oqaluttuarnikkut inuit pisisartut ilaasa taava kikingisaraluarpaat taama pisariugunartiginersoq aamma taamaakkaluarama kisianni ajunngilaq. Uanga tunioqqaanut nuannarisuugukku. Nalliuttoqaraangat juullilernerani decembarip ingerlanerani ilaquttani sanaallunga juullimi tunissutissani sanasaqattaartarama. Ilaquttani tunngatinnerullugu. Takusinnaavarma ila makku klubbit. Aap. Arsarlutit klubbit aamma tamakku isumassarsiorfigisaritit. Ilami atisai. Jakkasa angajulleq angutini angajulliup tulliat atisaaniittut. Taakkua isumassarsiorfigalugit allisillugit. Naa taakkorpiaanngikkaluartoq kisianni ilisarnaataa orsitsilaannarluni. Manchesteriliorpunga. Misilillunga aamma. Iluatsissimavoq. Iluatsissimavoq Manchesteriniisimammat arsartuliineqalugu. Taanna sisorartulerlugu. Taakku Manchesterimi arsartartuisuit takangunik immaqa iluarivallaassanngikkaluarpoq. Torraatigisoq. Ila. Kusanaq. Kusanaq. Aa. Nuannernermut suliaralugu. Taannaannguaq immaqa sivisunerusarami ukua naqinnerup mikisut. Putuit ikannerusarami taavalu kipinerusaaqqinnaarlugit. Una iluunniit kukkullugit attoqallattoorlugit kipisorukkit nipiteqqissinnaajunnaartarami taakku naqinnerannguit. Uanga nipitissuineq nuannarisuunnginnakku assut eqqumagisarpaat suliakka. Qanorluunniit nipitissorpugit aperisarpaannga uffa naamik nipitissuunngaannginnami. Aa, tassa. Tamarmik. Tamarmik nuarsagaapput, tassa ajuku. Taamatut. Uunga taasaliaviupput. Una aap immikkut qiortagara, aajuku qiortarneq qorsorpaluttut, una tungujortoq, ukua tungujortoq uungaanni. Nipitissunngaannginnami tamarmik. Taamaallaat ilinnialeraangakkit nipititaannguartarpakka ukua nipitinneqaratta aappaannguani ilaanni nikittoortarami. Pappilissat nikeqattaarnerat. Nuiniartarnera kisianni pisariulaartaraluarpoq. Illaatigineqattaarpakka nipitissuillaqqinneqaraangat ilaasa. Kisianni ilitsersuussigaangamik takusarpara qanoq suliai. Suliangaatsiaq nuannertillugu. Albert taassuma akimanersuarmi massakkut taaguuteqarpoq assiliarigunanngippaa juullertanngikkunik. Sulisui angallassui apereeriarlugit oqalutsiliullugit ajorinngeriarmagu qanoq ittunniunniarsugalugu aamma takoqqaarlugu. Prins Albert. Aa, Prins Albert. Takoqqaarlugu aamma tassa tunniunniaraat iluamik alapernaalluarpoq soorunami. Qanoq ittorpiamik una? Prins Albert. Tassa uummataat kalaalerpaluttumik. Uumasut puisit aarrit taavalu kalaallimik qajartortumik. Sumiinnerpa. Qajartortumik ilalimmik. Soorlu kunatut akuleriimmik uuma iluani. Sapinngisannik kalaalerpalutsinniavissorlugu. Akillunga tunniussaa immaqa aamma tammajugittoraa. Toorinersuaq nuannernermut suliarisut. Naammassileraangat nuannersorujuusarami. Naammasseqarlunga uani soorlu taama palaanngilaarlunga, nuannaartilaarlunga. Soorlu nunarsuarmi meeqqat juullerigaat oqaatigisarpaat. Soorlu meeraq immaqa qujaniartaraluarpoq anaanaminut. Noqqaaffigineqarama soralussanninngaanniit sanaassimavaa oqaasertalerlugu anaanaminik tunisassiminnik juullimut sanaateqarmat. Uanga nammineq oqaasertalerpara una ila una meeraatillugu imannak oqartippara anaana asavakka qujanaq. Taava anaanaat akivaa ila qujanartoq. Soorlu taamani. Aajuna anaana aajuna meeraasa qatanngutai soorlu taamani. Una anaanani tamanut meeqqanullu tamanut tunngasorujuk. Meeqqap anaanaminik qujassutaa uani iluaniippoq. Taavalu anaanap aamma meeqqaminik akissutaa taava isumaqartorujuuvoq. Aamma suliaraleraangat pappilissat meqqummigut una. Nikinnerulertarpakka. Taakku peerfissaat, ukua peertussaapput, taakkua peerfissaat meqqummut aalajangerlugit. Siullermik kukkusaqattaartarama taanna ingeriartortortulaakku una aalajangertarakku. Taava nuersaleraangakku taakku putorsuit ersittaarlutik. Inissarinngisaminiittaarlutik. Taava inissittalerpakka piiangassamma nalaani ilisarluni. Nikinnerueqqutai. Taamaalilluarsinnaajunnaarlutik. Imannamik una pinnguaralugu suliarisarakkit nikeqattaannginnerussamik aalajangerluni suliarisarput. Aalajangerlutik titartaallaqqittunik pisariugunanngikkaluarput. Nunguterillattaallunga titartarneri kukkugaangakku inissinniarsarisarakkit. Nikingatinnersaarlugu. Nikingasoraangama tamatigut ajortarami. Ikkussarnissaanut aamma pingaaruteqarpoq nikingassanngivittut. Aap, tassa. Una centimetereqartussaammat una 5 centimeter atungajuttorujuuara. Ukuatsiit aamma illuatungaatsiit, taava aamma una illuatungissaa nuersalerukku aamma 10 centimeter, 5 centimeterikkaarlugu qiornerit sisamat illuatungaani. Uani qiornerit en, to, tre, fire, fem, seks, arfinilliussapput. Sanguleqattaaraluaqaat. Avataatungaa uumi qiornerit qassiusunerput ataatsimut katillugu immaqa 1000 angusarpaat uuminngaannanngooq. Putoorinaarami. Putoorusaarluni. Taama putoqartigisoq qanoq ililluni ikkussuuttarpiuk? Tassa. Aamma taassuma sinnialeraangakku. Tassa ajornanngitsoralaannguaq ilikkarlugu taava oqaatigigaanni annikitsunnguamik oqaatigalugu. Nalullunga aamma nalunaarumaarpoq. Soorlu takorloorsinnaavara ilaa. Aap. Uummataasa nalinginnaasut. Aap. Imaat titarnikkaarlugit imaattut. Aap. Qiortakkat ilaa. Aap. Paarlaassortussaapput. Aap. Aamma taakku periusaqarpa? Aap. Tassa tamarmik aamma taamatut. Soorlu una assersuutigalugu. Soorlu una aamma taamani. Paarlaassimaapput taakku pulatiterlugit. Aamma una isukassai. Taakku pulatinniartarnikassai iluatungaani. una atortorujuusarpara. Illuatungaani inissitassiaagami. Una qeqqaniittoq akisimi qajannartarami. Soorlu aajuna iloqissuup nikisiallalaartorakku. Una tulliani pulatinniartarnera kisianni imannak iloqissertorujorujussuaqqaarlunga aatsaat pulattassagami alinnersaarnartorujuusarpoq. Kukkusooraangama tamatigut katattarami. Tassa taakku paniga tupaarnaq angajullequtiga taanna juulliuqqaarnialermat sanavara. Ujameerannguaq supoorlunga kaavittartut asavakkimi allanilinngua supoortaqa. Taannannguaq allisinnikuuara uummataasani supoortaganngortillugu ukua aajuna tupaarnaq Paalu Pilu taakku meerartaanngillaratsigit kisimik. Taava Ikerasaap oqaluffiata aaltariata aaltaramiittoq. Sanningasoq taava assireqqoqqissaarlugu ilusinnguaq tamaat. Aaltariata sanningasortaa. Ukua nammineq ukua inngileerannguit sanaannerlugit. Taanna oqaluttuassartaa tassani meeqqanut. Paarutillugit illusooq ila. Qeqqani una timmiaq. Tuinnguamik uanga isumaqartittarpara aamma tui takorloortarakku nuannersumik. Taava ujamiummat aajuku attaviata atortuut kalunninnguulut ersitsillugu. Taava ulloriaq una juullerpaluttoq taamatut. Qujassutissarara ullumi.